Pamiarsa, pikobet krisis pangan katepasin olih pemerintah daerah antuk makudang-kudang pangupaya. Lumbung pangan patut mawali kawigunayang pinaka genah nyimpen hasil pertanian. Lumbung pangan wantah kearifan lokal sane prasida nepasin krisis pangan. Kepala Dinas Pertanian dan Ketahanan Pangan Provinsi Bali, Ida Bagus Wisnu Ardana maosang, manut visi misi Nangun Sat Kerthi Loka Bali, pola pembangunan semesta berencana menuju Bali era baru wantah jangkepnyane pabuat pangan krama Bali anut ring wilangan krama. Antuk punika, sane kautamayang wantah jangkepnyane kawentenan beras. Indik kawentenan beras ring Bali kajantenang kantun jangkep. Sakewanten, wenten makudang-kudang genah sane katarka kakirangan, santukan wilangan carik taler petani sane akidik. Ring genah irika sapatutnyane kalimbakang lumbung pangan, mawinan prasida nagingin pabuat pangan krama irika. Dinas Pertanian dan Ketahanan Pangan sayaga ngwantu ring modal miwah kaolah olih para petani. Mawinan rikala paceklik minakadi ring masan pandemi Covid puniki, krama nenten kakirangan pangan. Jadi begini ya, oleh karena kan makanan pokok kita adalah beras. Sesuai dengan visi misi Nangun Sat Kerthi Loka Bali, melalui pola pembangunan semesta berencana menuju Bali era baru, yang pertama itu adalah terpenuhinya kebutuhan pangan pokok masyarakat Bali sesuai dengan jumlah dan waktu kebutuhan. Sehingga yang menjadi prioritas adalah beras. Beras kita sebenarnya cukup, akan tetapi kan juga ada daerah-daerah yang rentan rawan pangan. Jadi yang sawahnya sedikit, kemudian yang petaninya sedikit. Nah, di sanalah kita kembangkan lumbung-lumbung pangan. Kita bantu daerah-daerah yang rentan rawan pangan ini dengan modal. Warsane mangkin, Dinas Pertanian dan Ketahanan Pangan Provinsi Bali ngwangun 12 lumbung pangan krama ring 12 genah, mawinan krama prasida nyimpen beras rikala paceklik. Dewa Krishna, Bali TV.